siap-siap di belakang. Shalom, Horas Madihita Saluhutna, selamat datang Jala Tapapahoma Rohata, Tehutoma ibadah parningotan di area hamamaten ni Tuhan Yesus Adarion. Sosongoni haha anggi iboto pinaribot na adong di bagas nabe na mengikuti ibadah on melalui live streaming. Horas Madihita. Tabukka mamasuk. Huria na hinokop ni Tuhata Jesus Kristus. Na marpungudohita nuaing saluhut na akan naporsea di Tuhan Yesus Kristus si paluai di sadok portibion. Marningot ibana na tumaw na bernit humokop hita di hau pinarsilangi. Taukak marohata tapajolok tu ibana na tersilangi, asa margogo hita mangihuton ibana marede mahita. Sa paglambas marohan, nung Apollo Mateho, Jakot ana dangolong sayulo siton diko. Tongo
ngodo aka sahita diusung ibana, jala aka pardangolat tadi porsan, alai anggoro hata madok, debatado mamicang, mamukul dohot pasipal ibana. Atong tapuji madebata marede mahita sian bukede nomor 83 ayat sada saro di ayat 3. Mamor sang
sudi sitanani mama Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumapalangi dohot tano. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang. Di dia akasorok mi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banuatoru. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita. Oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata, namamorsad dosa nami, na jongjong dohami di jolom, marningot ho na targatungi, takas do watu si hami habibernit ni natinaw mo di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami, na makorhon hamamatemi, asimaroham urupi mahami, asa gabi upa ni halaw jawmu hami ale Tuhan. Amen. Maria de mahita sian buku kede nomor 21 ayat 2 dohot ayat onom. Tangihok kamu mapatik ni debata, di paringotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, ima na tersurat di buku Rom bidu onom ayat 10 tolu. Jala unang mapasat hamu akarwasmu na tudosai, bahen si jata ni hajahaton. Tu debata matahe pasat hamu dirimuna, songoni nang ruasmuna, tu debata mai, bahen si jata ni hatigoran, ima sahatna, atong mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tabi bagaimana kor virtual distrik Sapulalu Jabar Tengdi.
Topo tema dosa tanagodangi tu ado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona so hatu dosan jala amanami. Hujau hami doguar muna badiai. Ala natar gogot hami marningot dosa nami. Semarasin roha mahomi dahami on. Oh Tuhan Yesus Kristus. Anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehes yan namate. Namanaik tuban wagijang doho mangod dihok kami. Asi maroham dihami. Sepatoktong madihami roha hamolateo tuho. O to di perbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas di roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Sayunang tulak kami. Say tangihon mahami ho ale debata. Ama anak doho todi porbadia. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songon sitong na mangulu aunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohakumida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohakumida hamumulak ni parjahati. Tumadikodalan na sa mangulu ibana. Ha sangapon mari debatana di gijang. Amen. Tabigi makor ina gracia.
Mari dema usek kita sian buku di nomor 426 ayat 2 dohot ayat 4. Tabege mahata ni debata, turpuk ni ari parningotan hamamaten ni Tuhan Yesus sadarion. Iman na tersurat di Heber 4, ayat 14 saat ayat 16. Songonon madidok disi marsori-sori mahita majahasa. Ope, dibahen naung adong dihita si tuan ni malim na bolon, naung manorusi akabanua gijangi, ima Jesus anak ni debata, gomos mata tiup naung tapar hatopoti. Atong marhiras ni roha mahita mandapot ton habangsa para sia-sian, asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asin ni roha hita bahen pangurupion, ditiki halehetan na. Ido sahan ni turpuki, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau piopsa. Amen. Tabigi mamuseng kor sian ama eksaudi.
Marede Mahita, Marhite Bukwede nomor 622 ayat sada dohot ayat 2. Sanganang dia kepartikian sinondang di silangu Tuhani sian hati urana marsinandang hodong nana sohalopon Kristus tandani holondu Paisakon di nagokompui Manalono konsasune dosaku Mabaotan asili rohani Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahi na tidak ko nidong at tasaha porsiaw di sadok portibion. Rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumapalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabe soto di perbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watorulung di tanom, na mula mangolu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lahon lutsyamu di debata Jehovah, amanai pargogo na so hatudusani di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toddi porbadia jala adong sa dahuria na badia huria hato panala Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigi makor seksilansya.
Sunggul-sunggul Sadarion, pada hari Minggu 17 April 2022, gereja kita akan melaksanakan rangkaian ibadah Paskah atau kebangkitan Tuhan Yesus. Nah parjolo ibadah buha-buha ijuk, ima hari Minggu tanggal 17 April 2022, pukul 5 manogot di Garejaon. Dungi museng masuk mahita Paskah parjolo ima parningotan di hari hanana ni Tuhan Yesus. Ima tanggal 17 April 2022 di tolu hali ibadah. Pukul 7.30 berbahasa Indonesia, siang pukul 10.30 WIB berbahasa Batak, kebaktian sore pukul 16.30 WIB berbahasa Indonesia. Dungi museng tau dutima Paskah paduahon, ima hari Senin, tanggal 10 April 2022, masuk pukul 10 sia WIB, manang pukul 7 borngin. Songonima sungul-sungul di hita Sadarion, noeng tabegema KOR NHKBP.
Nuaeng tapasahat mapileta tutuhan huhut mahita maredde marhite bukwede nomor 24 mulai sian ayat sada. Paginoon
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut daroha. Ima mga ramoting ate-ate dohot pikiran mo naping. Tibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihita sa luhut na. Swaksongoni ng ruas ni Huria na madohoti acara paringutan hamamate ni Tuhat ta Jesus Kristus. Horas ma nang dihamuna na mangihuton acarata di bagasan tikyon. Nuaing masuk mahita tu jamita, iya nagabi jamita di paringutan hamamate ni Tuhat ta Jesus Kristus. Jala jujut tabigi istilah Jumat Agung. Imana tersurat di Yesayas 52. Mamuk kami sian ayat 10 tolu, sahatu ayat 15. Yesayas 52 ayat 10 tolu, sahatu ayat 15. Tapay hutihut ma di bagasar ruhat tabi. Hati bulon dohot hamet meton ni naposo ni Jahuba. Idama pistardo pabahenan ni naposokku. Tarhicak do ibana jala di patibun. Gabe tibul situtu sogut. Ia songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana dibahen hinaruani rupana dibahe tadina sian jolma hian rupana pe maradopon jolma songonido urasonna torop akka bangso parbegu sogut. Hobedo akka raja maradopon ibana. Ay halak na sodung panahatan ni baritain. Nasidado marnida. Jala halak na sodung ubegesa. Ido mga tusi sogut. Disido sahatna. Amuna kadongan saha porsyaon. Disadaluat adong ma sahalak ina. Na tua-tua. Mangoludo ibana dohot sada yanakon. Calanunga tibu. Ina na tua-tuaon mabalu ala marsahit tunggani dolina. Jojodo lungun pakilalani ina na tua-tuaon mamikiri pangalahoni yanakonna nasasadaon ala adong parange naso denggan di harohaon ni ianakon naon. Olo ibana marjuji, olo ibana manakko, olo ibana mangerut-erut. Maceco dodo inana mabaluon tangis mangadungi, marnida pangalahoni ianakon naon. Jodoh ibana martangiang tu debata asa ulo nian yanakon naon muba manadikon akka pangalaho naburuking. Alailam liling lam tarida ma pangalaho ni yanakon naon naso denggan. Disada tiking hadapotan ma
yanakon ni ina na mabaluon manako. Jala laos ditakup pangisini luatima ibana. Dung ditakup pangisini luati, tibuan ma anak kon naon tu sahalak raja asa diadili jala diuhumi yanakon ni ina nama baluon. Roma raja diumupon ma tu pangisini luati jala yanakon ni ina nama baluon gabe diuhum ma marhite uhuman pancung. Jala dieksekusi mai tu ari marsogot ima pukul onom manogo. Jala uhumani dipatu pamatu sude pangisini luati. Jala syaratna ima ikojolo makuling lonceng di istana ni rajai. Barita umani sahat matu pinggol ni ina nama baluon. Tangis ma ina nama baluon. Mangadungi ma ibana. Marnida anak na hinaholongan ni rohanaon. Martangi yang maibana tu debata. Hut maibana say tu matangis. Tuhan sesama dosa ni anak koki. Aupe Tuhan. Manao dosa-dosa ni anak koki. Dungi dicupangi ina nama baluom. Rajai mangido ibana. Tangis ibana. Mangadungi ina nama baluon. Asa di palua anak na nasasadai. Anak na hinaholongan ni rohanai. Alai di dokor rajaima. Nunga keputusan mutlaki. Nina rajai madokon ina nababaluon. Dengan hati yang hancur lebur. Mula maina nama baluo tujabu. Terus maibana martangyangi. Terus maibana mangadungi. Asa di sesa debatado sanai. Hatinya remuk. Hatinya sangat hancur menerima kenyataan ini. Ujung nangaloja ina nama baluon. Tarpodom ma ibana. Alay sugot nai diluat nang ditotuhoni maroan ma pangisini luati mamereng uhuman tu anak ni ina nama baluon. Jalanunga bersiap algojo ni loceng lau atukon ni akka pegawai na adong di istana ini. Jalanunga dapot tikina nang ma dieksekusi anak ni ina nama balon. Alay lonceng algojo dang marna makuling. Ujung na lewat ma 5 menit alay tongdang boy makuling loncengi. Gabe bingung ma pegawai, gabe bingung ma petugas na mga tukon locengi. Jalaheran ma nasida. Ay nabuhado ubahin na soboy makuling lonceng onin na. Heran ma na marnida sai. Bingung mana sida. Dinabingungin na sida. Dibereng na sida mas yan gijangi. Naromu dar siatali ni locengi siyan gijang.
Jala diselidiki aka petugas locengi ma. Ternyata algojo ni locengi dijupai ma daging ni ina nama baluon. Dohot mudarna nunga macai hancur nunga roa bohina. Ala dihaul ina nama baluon loncengi asa unang makuling. Akibatna uluni ina nama balon terbentur tuding-ding ni loceng. Sudah pangisi ni luati, sudah pangisi nama mereng nama sai, tangis jala tertunduk mamereng pakokopon ni ina nama baluon tu anak konna nasasadaon. Hamunak kadungan songonima nang anak ni ina nama baluon. Sai tu matangis ibana makaul o maknaon. Dung di palua ina nama baluon siang gijang. Menyesal ma ibana di akahurangan nai. Huhut mengedungi o makna naung makokop geleng nai. Ibana do nasala. Alai songonima pakokopon ni ina nama baluon maradopon anak konna perjahat nasumalingin. Di sima tarida holong ni rohani ina nama balui tu anak konna. Hamuna kadongan saha porsiaon. Songon ina nama balui. Songonima pakokopon ni tu hatta Yesus Kristus tu akka jolma perdosa. Imana tapes tahun di Jumat Agung di ari tiki sadarion. Ahado lapatan ni Jumat Agungon namarningo dohita di peristiwa hama mate ni Tuhata Yesus Kristus 2000 tahun nasalpui makokop hita jolma perdosa. Jumat Agung nomor 8 di sonma titik puncak klimaks di debata paluahon jolmai sian gonggoman di dosa. Alania hado naga bedison titik puncak klimaks haluaon na pinatupani debata di bagasan Yesus Kristusi ala marhite haluaoni tarida do holong ni rohani debata tarida do alsini rohani debata tarida do bawa songo dia ma songon ina nama balui makokop yana konna makokop hita jolma pardosaon asa tadokon ma ketika taparrohahon silang uju tatatap silang ni tuhatai bodoh sa sitong na dohonon ni debatatu hita. Memang jolma pardosa doho. Nahoro sa sitong na napatut manea silangin. Alay ala holong rohakku midaho. Gabe adong masongon sada padohan. Salib ibarat surat dari surga kepada kita dengan 3 kata. I love you. Aku sangat mengasihimu. Holong do rohakku mamerengho. Alani hamunak kadongan. Ganuk tabege barita panaonon ni Tuhata Yesus Kristus.
Arong do sa sitong na pakilala ata mabege baritai na parjolo sa sitong na lungod do. Pakilala ata mabege barita ni panahon ni Tuhan Yesus Kristus. Ala dileai, ala dilasahi, ala ditijuri. Jala di ujung nagabe tarpajal ibana. Ala nido di huria batak. Punguan parningotan. Ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Sa sitong nagabe ari partangi sodoi. Ari perkabunga doi. Lumobi dung tabege anon dinamajaha baritai. Barita punguan Nahomi. Didokon marhiti padohan dungi tosma hosana. Terbege madisi akka angguk-angguk. Terbege madisi akka natangis. Dina atapatupa anon acara perpunguan Nahomi. Hurian itu hata nuaing masuk mahitatu isini turpukon. Turpukon ima bagian ni panurangon apul-apul ni si Jesayas tu bangso Israel na marsitaunon di habuangan Babel ujui. Dinaso adong be pakirimon ni rohani bangso Israel Roma padohan ni nasida madok dang adong benaboy paluaho kami hape sian habuangan Babylon. Alani Roma surirang ni si Jesayas madok. Jala di bagabagahon ibanama. Na Roma na poso ni Jehovah paluaho kamu. Alay asa unang tarhirim hamu majakon na poso ni Jehovah. Di parade si Jesayas ma songon sada pajakonon na diguaran na nyanyian hamba-hamba Tuhan manang naede ni akana poso ni Jehovah. Jala di parade si Jesayas rohani bangsoi majakon na poso ni Jehovah. Ala memang ruado rupana. Jala tadi sian jolma. Dang uli rupana. Jala dang mabahin longang rohani jolma na marnidasa. Itu baina didokon di Jesayas 50 ayat 1. Tungi sema nuaing porsea di jamitanami. Jala tangan ni Jehovah. Tungi sema naung tumadasa. Nanidok ni si Jesayas di ayat sade di Jesayas 50 ayat sade. Buhado baheno muna maka porsai haluan muna sian habuangan. Bohado baheno mu maka porsai ibana naneng roi aladang uli rupana aladang sisiagogo manang na perkasa ibana. Alay dibalik ni penampilan ni naneng roi ima adong do habong galon na adong do kehebatan na adong do di ibana huaso paluaho kamu sian habuangan ni Babil ini. Atong isero na didokon ni si Jesayas di bagasan turpukon. Mulo taparuhaw nun di perjanjian lama na martudu-tudu maon padohanon tu diri ni Jesus Kristus. Roy bana di bagasan haserepon. Roy bana di bagasan hapogoson. Alanido ben nagabe ditulak bangso Israel ibana. Danglomo rohani bangso Israel mamereng Jesus. Ala pamerengan ni
bangsa Israel maradopon Jesus ima pameringon hapor tibion di bereng penampilan na ayodo HP anak ni tukang hawodo HP na diguaran na Mesiasi di pasiring ma Jesus dilului ma akka hahurangan na dilului ma akka salana ujung nagabe dileay ma ibana ala ni pogos na ala ni anak ni tukang haw jala puncak pangalelean ni nasida tu Jesus ima di persilangan ala ni hamuna kadongan sa porsyaon lumobi hita na marpungu di bagasan tikyon. Mamereng jamita na tabike di bagasan tikyon. Aha mananang dohonon ni turpukot tu hita na parjulo. Parningutan ni hamamate ni Tuhan Yesus. Ima dalata pausor-husorhon. Dok-dok ni si taonon ni Tuhan Yesusi. Ala pangalayayan ni jolma tu ibana. Ala naholong rohana tu jolma. Hidup ben nagabe tersilang Jesus laho paluahon jolmai. Jala marhite parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Dipaingot dohita asa paso na mangaleai Jesusi. So dia do horoa contoh-contoh na mangaleai Tuhata Yesus Kristus. Contoh ilustrasi sa sitong na budo nakiningan tabering na mangaleay Tuhan Yesus dohita molo say martahi na roa hita maradopon akka dongata jolma. Na mangaleay Tuhan Yesus dohita molo di bagasan ngolutaon say holan na mga lului akka hahurangan di dongata jolma hape hahurangata dakyat tabereng na mga leay tuhata Jesus dohita molo holan di bagasan sikapta di bagasan ngolutaon say holan nang mga lului hasangapat ta sa diri hita. Say holan nang mga lului boha asa dipuji akka dongata sa diri hita. Bodo hita mga lului sangat. Bodo hita mga lului puji-pujian siyan hala na asing. Bodo hita mga lului. Alayon ang gabi motivasit ta molo marningot hita di ari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Jangan salibkan Kristus 2 kali di dalam kehidupanmu. Napaduahon hamuna kadongan. Parningotan hamamate ni Yesus. Paingotok kita asarade hita maniahon diri. Diturpukon di surako si Jesayas do haradeon ni naposo ni debata makokop jolma perdosa. Ido hapistaran ni naposo ni debata na nidokon na di ayat 10 tolui. Serep rohana haradeon na maniaho diri asa malua jolmai. Alai gabe di patibbo debatado ibana. Si taonon dohot hamamate ni Jesusi ima pakokopon na so adong tudosan na. Marsi taonon jala tarsilang Jesusi ala ni akasahitmu sahita ala ni perdangolonmu
pardangolata, alani pangalosyota, alani hajahatota, alani haliluota, alani kapabahenata. Duhot alani hatak kangauta. Lapatan ni silangi ima tadda pakokopon ni Jesus tuhita pardosa asa maluah hita sian uhum ni dosa jala olo Jesus di parsilakon parpungueta di ari paringotan hamamate ni Jesus ima obas laho pahusor-husorhon. Sungo dia mabalgani pakokopon ni Jesusi tu bagasan nguluta. Jala marhite paringotan hamamate ni Jesusi diarahod dohita maniru pakokopon manang pengorbanan ni Jesus. Itu bana didokon di Filipi 2 ayat 5. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonon muna. Disungguli si Paulus dohita maniru pakokopon ni Jesusi ima ikuradedo hita maniahon dirita maradupon halak na asing. Napatuluhon parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus manungguli hita makalongakon balganai hape pakokopon ni Jesusi. Alani silanging longang do portibion songonidung hehe ibana sian namate gabe diatusi bangsoido lapatan ni pakokopon di Jesusi. Jala ido na tabereng di ayat 15. Si tongdo nani dokon ni si Jesayai ay uju di silangido pe Jesus dungtos hosana marnida namasai. Didok di Lukas 23 ayat 7. Gabe di papuji-puji let nanima Jesus. Jala didokon ma tutu doon anak ni debata. Tutu doon anak ni debata. Jadi paringotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus manungguli rohat taon asa tapuji asa tapasangap Tuhani songon kesaksian di sahala letnan molotaja di Lukas 23 ayat 47. Tapuji jala tapasangap ma debata. Sungguh dia do rua contoh-contoh ni mamuji do pasangapon debatahon. Na pasangapon debatado hita molo-olo hita marbengat ni roha. Manaon si taonota. Sungguh Jesus na manaon silang na dipatudos si Jesayas do Jesus na manaon na hacit di silangi tu biru-biru na tinogu tu pamotongan di pasipal Jesus say manaon do anggo ibana dang manang makuling pamangan na. Songon biru-biru do ibana na tinogu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gusting ibana tung naso dibu hado pamangan. Hamuna kadongan molo tasukro hatta di bagasan sadarion. Bahasa ikon marsitaonon Tuhatta Yesus Kristus. Alusna alani hado sautado ubahenna tarsilang ibana. Unang pala hita manaoni
saluhutna. Alai di aibana do sude akka citotai. Alai di aibana do saluhutna akka do satai. Alai di aibana do saluhutna akka porsuhotai. Alai di aibana do haleaota do ragam-ragam ni si taunotai. Akka sahitai do na diusung ibana. Gabe pardopahan nape songon na tabereng diturpukon gabe buruk rupana ala pardangolat tai di porsan. Alai ditikina dipatibbo do silangi dipatibbo debatado ibana di saluhut pabahenan ni akka jolmai. Disima Yesus manggotihon hita jolma pardosa. Nuang jongjong do hita di coloni silang ni tuhata Yesus. Buhado amang inang. Buhado na po sobulong. Buhado hita na marpungo di baga sa tikyon. Itsakat tado pe tuhata Jesus Kristus. Parsilakonot tado pe Jesusi padua halihon. Daw mayati amang inang. Sungon akka kurkur ni akka manami inanami nakiningan. Virtual district walu de kay virtual district 10 walu Jabar Tengdi. Kor Gracia, kor Exaudi, kor Lansia. Dohot kor NHKBP. Sa sitong na intini dirangkumkan semua sude kori na mangodol hodoy songod dia ma pengorbanan di tuhata Yesus silau makokop hita sape buruk rupana. Jala memang itu mulai totok kamuna mulai tatoton film Mel Gibson The Passion of Christ. Sa sitong nasongonima sa Disney jolmain mempersilakon tuhata Yesus Kristus. Alaniing bohado ta persilakon dope Jesusi manang na icahat ta dope Jesusi asa marguna silang ni Jesusi dihita tajakon ma Kristusi di bagasan ngolu taon jala tasol-soli ma saluhut akka dosa-dosata jala targahon ma haluaon nang pinatupani Jesusi di bagasan ngolum. Jangan sia-siakan keselamatan yang sudah diberikan Tuhan Yesus tuhita di bagasa tikyon. Unang sia-siahon haluaw ni alay harikoton may dogma mauliate tupakokopon ni tuhata Jesusi ala memang misina laho manesa saluhut dosata. Amen. Martangyang mahitang. Muliati maali Tuhan di pakokopon mo nang hubege hami marhite jamita di bagasan sadarion. Diodol hokodo Tuhami ali Tuhan nang peburuk rupan Yesus Kristus manaon saluhut akna persuki alay di pati bohodoi di ujung gabe monang ibana manaluhon dosai. Songoni manang hami di bagasa tikyon. Hangoluhok kami ma si taunon mi. Hangoluhok kami ma haberniton mi. Hangoluhok kami ma saluhut na kanama sa diho Tuhan. Asa unang holan kebiasaan di hami ari paringotan ni hamamate ni Tuhan Yesus. Alay ale Tuhan
Adong hamu baon ni rohadi hami. Adong dihami oleh Tuhan kehidupan yang baru. Ima manadikon saluhutna ngolu narobi. Tuhan, di bagasatikyon naing jaloon nami ma parpadanan nabadiah ima marhite roti dohot anggur songodalan nami doi madok maulihate ala nunga di sesaho saluhut na dosa nami. Sahay lehon di tonga-tonga ni ruas ni huriami ale Tuhan hatauon dung di jalo na sida parpadanan nabadiai gabe barguna matutu ulaon nabadiaon di hami molodung hulapati hami pakkokoponmu di hau pinarsilangi asa marningot hami balganai hape holong ni roham maradupok kami atong ali Tuhan jaloma tangyang do telekelek nami di bagasa Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede waluplonom ayat sada huhu papung upelen na paduahon.
ruas ni huria, nuaing masuk mahita tu acara perpadanan nabadia. Tu akayanakon nami naso malua do pesian pakakungiyon hudul majolo hamuna di hudulan munabi. Songoni nahona ruhut parmahanyon dot pamicangon hudul majolo hamuna di hudulan munabi. Nuaing masuk mahita tu acara marulaon nabadia. Marede mahita siang buku ete nomor 152 ayat sada buku logu 120. Buku ete 152 ayat sada buku logu 120. Yesus namamu sang dosa diperkebion hati. Yesus namamu sang dosa Dami di batana sumurung sian saluhut roha ima mga ramoti atemuna doh rohamuna marhite-hite Kristus Jesus martangiang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurung ama namin na di banua gidjang asiroham topot mahami na pungudison ador ku pangakamian non parpadanon na badiai lehon matod di parbadia tuganop hami asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami pargugoy mahami matsuadaho diri nami asa tarhuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Say taiti rohanami asalam malungog kami tubanua gidjang asa say masihol hami pay maymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanang pinarhamaul ni debata. Itasakap nuaing mga ton parpadan ng nabadiyay. Di bahening tatibang matsumulo, manang nataw hita marulaon nabadiya. Asa unang honauhum, manang ise siya kitaon. Ay holan na uduk roha,
Jala na manol soli ruhana ala ni pabahinan na soture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasesan ni dosa. Na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parparanan na badiyay. Alay akan na dohot marulaon na badiyay. Unang bedi uluy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tukpadaw hamuma rohamuna siyani. Tunggo tapok kamuma hosom doho late ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus. Nong mate jala nang mulak mangolo humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni, tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamuma, sukkus-sukkunon. Jongjong mahita saluhuna. Di parhatuturuhamdo halak pardosa hosyan hatutubum. Dohot alani pangolosim di patik ni debata. Molo di parhatuturuham dogma olo. Namarsak doruham alani dosami. Jala dipangi doruham nang maluaho nuang siad dosam. Molo songoni roham dogma olo. Di parhatuturuham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon. Panguluhon pardosa. Ibana nong mate dohot mula mangulu humokoppo. Mamursan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatuturuham. Dogma olo. Olo doho manggotapon siya roham late ni roha. Dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dohot halak. Na mangarsaki ho, jala na ulo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songon ni roham dogma olo. Atong tapaw dukbe marohata, jala tatopoti ma sude dosata. Ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata, ama nami marhitete Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jot-jot hulaw si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing do sogot. Molo balatsonon tu hami hobbar tu pabahenan nami in. Alay alani gudang ni asido tolong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehonmu humokop hami. Alani ubain nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo maami. Say sisama sudidusa nami. Jalalehot to di parbadia tu hami. Asa markugo hami. Mangalo na sa dusa. Dohot mangulahon na hubbar. Tulomo ni roham. Saleleng di tanood do pehami. Amen. Atok hamu akan manopoti do samuna. Jala na mauwas di asini rohani di bata. Say sahat matu hamu na hinapersyaon muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut do samuna. Marhite-hite guari de bata ama anak dohot todi parbadia. Amin alea manamina di banua gijang. Say pinurbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomani roham di banua tongon sunguna di banua gijang. Leon matuhamis sadarion hangoluan siapari. Si sama dosa nami sungup panesa nami.
Di dosa ni dong na mardosa Tuhami. Una kami tugiyo tu pangucunan. Palua mahamisian pangago. Ay horo na punah rajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon. Saleleng ni leleng na. Amen. Pudul mahita saluna. Marede mahita sian buku ede nomor 150 ayat 1. Tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadaran nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai. Uju tarjehe ibana. Di dogma mauliateng. Di ponggoli maing, di paleon matu akasisiana, huhut ma didok, calo hamuma, jalapangan ma, dagik kudui nanilehon tu hamatean humokop hamu, bain hamuma songoni, bain parningutan muna diau. Jaladung sunna sidamangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, calo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon, pada nai baru maon, marhite-hite mudarhu, nani usehon mokopamu, bahen hasesaan ni dosa, say baik kamu ma songoning, bahen paringutan muna diaw. Atong romahamu, nungarade sude, ida jaladai hamuma, dengan basani debata. Marede mahita. Didok Tuhan ta Yesus Kristus calo hamumon jala pangan ma dagi kudoi nanilehon Tuhan matean kumokop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana asadi hamu hamuluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mon jala pangan ma dagi kudoi anilehon Tuhan matean kumokop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa di hamu hamuluan nasaleleng-leleng na. Amin. Amin. Mulak mahamudi bagasad dami.
Ambil dulu aku. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Mudar Jalo hamu mon. Jala pangan ma. Dagi kurui. Nani lehon Tuhan matean. Umokop hamu. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamu na makaporsa ibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu mau jala pangan ma. Dagi kurui. Nani lehon Tuhan matean. Umokop hamu. Didok Tuhan ta Ima Yesus mangaramoti. Jala Jalo pahoton hamu ma rohamuna. jala inum ma. Makaporsa ibana. Mudar kuroi nani use Asa di hamu hanguluan nasora suda. bahen Amin. hasesaan di dosamu. Mana pahotor hamu na makaporsiay ibana. Asa di hamu hanguluan na surasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasad dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu ma, jala inum ma. Mudar kuduy Didok na Tuhan ta niuse Yesus Kristus. Tuhan Jalo matean hamu ma. umokop pamu. Jala pangan ma. Bahin paringotan di Daging kurui. asa di Nani hamu lehon Tuhan matean. angoluan Umokop pamu. nasora suda. Bahen hasesaan di dosa muna. Ima mangaramoti. Amen. Mulak Jalan mahamu di kotor bagasad rohamu na dami. makaporsa ibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu ma, jala inum ma. Mudar kudoy na ni usehon Tuhan matean umokop pamu. Bain hamu ma, son paringotan diaw. Asa di Didok hamu Tuhan ta Yesus angoluan Kristus. Jalo hamu mo. nasora suda. Kalapangan ma. Dagi kurui. Nani lehon Tuhan matean. Amin. Umokop pamu. Mulak mahamu di Bahan bagasad hasesaan dami. di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makaporsa ibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu ma, jala inum ma. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Kudoy na ni Jalo hamu mo. Tuhan matean bain Jala pangan ma. hasesaan di dosa mu. Imana pahotor hamu na Nani lehon makaporsiay. Tuhan matean. Asa di hamu Bahen hasesaan di dosa muna. nasora Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makaporsa ibana. Asa di hamu Mulak hanguluan mahamu di bagasad dami. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo. Jalo hamu ma. Jala pangan ma. Mudar kudoy na ni useon Tuhan Nani lehon Tuhan matean. matean. Bahen Umokop pamu. hasesaan di Bahan hasesaan di dosa muna. Ima Bain mangaramoti hamu ma paringotan dalam dia. pahoton rohamu na Asa di makaporsa ibana. hamuan Asa di hamu nasora hanguluan nasora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasad dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu ma. Didok Tuhan ta jala Yesus inum ma. Kristus jalo hamu mo. Mudar kudoy na ni Jala pangan usehon ma. Tuhan matean. Dagi kurui Umokop pamu. nani lehon Tuhan Bahen matean. hasesaan di dosa muna. Bahan hasesaan di dosa muna.
Bayan hamu masongon paringotan Jala dia. pahoton rohamu na Asa di magkaporsay hamu bana. hangoluan Sadihamu na hanguluan na sorasuda. sorasuda. Amen. Amen. Mulak mahamu di bagasad dami. Didok Tuhan Didok ta Tuhan ta Yesus Yesus Kristus. Kristus jalo hamu mon. Jalo hamu ma Jala jala pangan inum ma ma. dagi kuroi. Dar kudoy nani useon Nani lehon tuhamatean tuhamatean. kumokop pamu. Kumokop pamu. Bayan hasil Ima saan di mangaramoti. dosamu. Jala pahoton rohamu na magkaporsay bana. Mana Sadihamu pangotok hanguluan na hamu na. sorasuda. Asa di hamu hangoluan na sorasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasad dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Didok Jalo Tuhan ta hamu Yesus ma Kristus. jala inum ma. Jalo Mukar hamu ma. kudoy na niuseon Jala pangan ma. tuhamatean. Bayan Dagi hasil kuroi. saan di Nani dosamu. lehon tuhamatean umokop Imana pamu. pahot rohamu Ima na mangaramoti. makaporsya ibana. Jala Asa pahoton di hamu rohamu na. hangoluan na Magkaporsay sorasuda. bana. Sadihamu hanguluan na sorasuda. Amin. Mulak Amen. mahamu di bagasad dami. Maju dulu. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu ma. Jala inum ma. Mudar hudoy na ni usehon Didok Tuhan ta tuhamatehan. Yesus Bayan Kristus. hasasan di dosa. Jalo hamu mon. Jala pangan ma. hamu na Dagi kuroi. makaporsyay. Nani lehon tuhamatean. Asa di hamu Umokop hamu. hanguluan Ima na mangaramoti. sorasuda. Jala pahoton rohamu na. Magkaporsay bana. Asa dihamu hanguluan na sorasuda. Mulak mahamu di bagasad Amen. dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu mo. Didok Tuhan Jala ta pangan Yesus ma. Kristus. Dagi kuroi. Jalo hamu ma. Nani Jala lehon inum tuhamatean ma. umokop pamu. Mudar kudoy na ni Bahen usehon hasasan di tuhamatean. dosamuna. Bayan hasasan di mangaramoti. dosamun. Jala pahoton rohamu na Imana magkaporsay pahot bana. rohamu na Asa dihamu makaporsyay ibana. hanguluan na sorasuda. Asa di hamu Amen. hanguluan na sorasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasad dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu mo. Jala pangan ma. Didok Daging Tuhan ta kuroi. Yesus Kristus. Nani lehon tuhamatean. Jalo hamu ma, Mokop jala hamu. inum ma. Ima Mudar mangaramoti. hudoy na ni useon Jala pahoton tuhamatean. rohamu na. Bayan Magkaporsay hasil bana. saan di dosamu. Asa dihamu Imana pahotor rohamu na makaporsyay. hanguluan na sorasuda. Amen. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasad dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Didok Jalo Tuhan hamu ta mon. Yesus Kristus. Jala pangan ma. Jalo hamu Daging ma, kuroi. jala inum ma. Nani lehon tuhamatean. Mudar hudoy na ni useon Mokop tuhamatean. Bahen hasasan di dosamuna. Bayan hasil Ima saan mangaramoti. dosamu. Jala pahoton rohamu na. Imana pahotor Magkaporsay rohamu bana. na makaporsyay Sadihamu ibana. Asa di hanguluan na hamu sorasuda. hanguluan Amen. na sorasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasad dami.
Tuhan Tuhan ta ta Yesus Yesus Kristus Kristus jalo hamuma jala pangan minumna mudar kumpina ni useon tuhamatean baik sesali dosa humu Ima mangaramoti ima Jala pahot namaramoti rohamuna. napahotto rohamuna ibana maka porsyai Asadihamu. asadihamu Hangoluan na surasuda. hangoluan na Amen. surasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumon Didok Jala Tuhan ta pangan Yesus ma. Kristus dagi kudui jalo hamuma Natileon jala tuhamatean inuma umokop mudar hamu kudai na niuseon Ima tuhamatean mangaramoti umokop pamu Jala pahotton baik rohamuna. hasesaan di dosamu maka porsia Imana ibana pahottor hamuna Sadihamu maka hangoluan na porsyai surasuda. ibana Amen. asadihamu hangoluan na surasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Kasih rohani oh Yesus tumpahi yang sadariu Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma. Inok hamuma. Didok Tuhan ta Yesus Mudar Kristus kusoy na niuseon jalo tuhamatean. hamumon Bain Jala pangan ma. dosamu. Ima Daging na kuloy na nilehon mangaramoti. tuhamatean. Doon na pahottor rohamuna makaporsyai. Ima mangaramoti Jala Asali pahotton hamu rohamuna. hangoluan Maka porsyai na ibana. surasuda. Asadihamu hangoluan na surasuda. Amin. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Holong ni rohan Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumon jala pangan ma Didok Tuhan ta dagi Yesus kudui nanileon tuhamatean jalo hamuma umokop hamu Ima jala mangaramoti jala mudar pahotton kudoi rohamuna nanileon maka tuhamatean porsia ibana bahen hasesan Sadihamu hanguluan imana Masalah mangaramoti sudah. doon na pahottor rohamuna makaporsya ibana asadihamu hangoluan na surasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumon Didok Tuhan jala ta pangan ma Yesus dagi kudui jalo hamuma nanileon tuhamatean jala inok hamuma mudar kudoi Ima mangaramoti nani usehon jala pahotton rohamuna maka bain porsia ibana hasesan di dosamu. Asadihamu hangoluan na Nakahottor surasuda. hamu na makaporsya ibana asadihamu hangoluan na surasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan ta Yesus Didok Tuhan Kristus ta Yesus Kristus. jalo hamumon Jalo jala pangan hamuma ma. jala inuma. dagi kudui Mudar hudai na nanilehon sehon tuhamatean tuhamatean. umokop hamu Ima Umokop mangaramoti pamu bahen jala pahotton hasesan rohamuna di maka dosamu. porsia ibana Imana pahottor Sadihamu hanguluan rohamuna na surasuda. maka Amin. porsia ibana asadihamu hangoluan na surasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasat Didok dami. Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumon jala pangan ma dagi kudui nanilehon tuhamatean umokop hamu Ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsia Didok ibana Tuhan ta Yesus asadihamu Kristus. hanguluan na Jalo surasuda. hamuma Amin. jala inuma mudar kudoi na niuseon
Tuhamatean bain hasesan ni dosamu dimana pahotor hamu na makapunsay ibana asari hamu ahuluan na surasi amen mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum ma mudar kudoy na Didok Yosef Tuhan ta Yesus Tuhamatean Kristus bain hasesan jalo ni hamu dosamu mohon jala pangan ma dimana daging pahotor kudoy hamu na makapunsay nanileon Tuhamatean asari kumokop hamu hanguluan mga na ramoti surasi. jala pahotan rohamu na makaborsay benasari hamu Amen. Mulak mahamu di bagasat dami. Amen. dibuat asaki. Didok Tuhan ta Yesus Kristus Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum jalo hamu mohon mudar jala kudoy na pangan ma. Yosef Tuhamatean daging kudoy bain hasesaan nanileon ni Tuhamatean mana kumokop hamu pahotor hamu na di mama ramoti makapunsay ibana jala pahotan rohamu asari hamu makaborsay hanguluan na asari hamu surasi. anguluan na surasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasat dami. Tadoi makokop titao. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum ma mudar kudoy nani huseo Didok Tuhan ta Tuhamatean Yesus Kristus bain hasesan ni jalo hamu mohon jala pangan ma daging namang kudoy ramodiro na pahotor nanileon Tuhamatean kumokop hamu asari hamu mama ramoti jala pahotan rohamu na Amen. Mulak makaborsay ibana mahamu di bagasat asari dami. hamu anguluan na surasuda. Amen. Hamidia nang diluhut naro. Yesus Kristus. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mohon jala Didok pangan Tuhan ma ta Yesus Kristus daging kudoy jalo hamu ma jala inum nanileon Tuhamatean mudar kudoy kumokop hamu nani Ima mga ramoti Jahat jala pahotan rohamu na makaborsay ibana Dimana pahotor hamu asari hamu anguluan na surasuda. asari Amen. hamu hanguluan na surasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo jala pangan ma daging Didok kudoy Tuhan ta Yesus Kristus nanileon Tuhamatean jalo numokop hamu hamu ma jala inum Ima mudar kudoy ramoti nani useon jala Tuhamatean pahotan rohamu na kumokop hamu makaborsay ibana bahasan ni asari dosa hamu anguluan na dimana surasuda. pahotor Amen. hamu na makaborsay ibana asari hamu hanguluan na surasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mohon jala Didok pangan Tuhan ma ta Yesus Kristus daging kudoy jalo hamu ma jala nanileon inuma Tuhamatean mudar kudoy nani useo Tuhamatean kumokop Ima hamu mga ramoti bain hasesan jala pahotan rohamu na makaborsay ibana pahotor hamu na asari makaborsay hamu ibana anguluan na surasuda. asari hamu hanguluan na Amen. surasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasat dami.
geser sama kesini. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu ma jala inum ma. Mudah Didok doinan Tuhan ta Yesus useu Kristus, selamatean, jalo hamu kamu, baik jala pangan ma, samu. Di daging mana tuluy, mangaramo tidok na pahot nani leon tuhamatean maka humok persya ibadah. Jala mangaramoti, Asal hamu jala hanguluan na pahot hamu surasuda. maka percaya ibana. Sadi hamu hanguluan na surasuda. Amin mulak mahamu di bagasannya. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu mohon, Didok Tuhan ta jala Yesus pangan Kristus. ma, daging Jalo hamu tuluy, ma jala nani leon tuhamatean udar humok pamu. Eon. Baik hasan di dosa Hamu baik dosa di dosa. Sadi hamu hanguluan na surasuda. Di mana mangaramo tidok na pahot hamu maka persya ibadah. Asa di hamu hanguluan na surasuda. Amin mulak mahamu di bagasadam. Ano mo? Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala inum ma, mudar hudui nani useon tuhamatehan, humokop pamu, bain hasesa di dosamuna. Imana mangaramoti do napahotor hamuna, maka porsyai ibana, asa di hamu hangoluan na sorasuda. Amin mulak mahamu di bagasat dami. Siapa? Cukup ya. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu mau jala pangan ma, daging tuluy nani leon tuhamatean humok pamu. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamu na maka persya ibana. Asa di hamu hanguluan na surasuda. Didok Amin. Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu ma hamu mudar hudui nani usehon tuhamu. Imana mangaramoti do na pahotor hamuna maka persya Didok Tuhan ta asa Yesus di Kristus, hamu jalo hamu mau jala pangan ma, daging tuluy nani leon tuhamatean humok pamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na maka persya ibana. Asa di hamu hanguluan na surasuda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu ma jala inum ma, mudar hudui nani usion tuhamatean humok pamu, bain hasesan di dosamu ma. Imana pahotor hamuna maka persya ibana, asa di hamu hanguluan na surasuda. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor sia ayat sada. Buku ede nomor sia ayat sada. Oh
Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jala unang tung halupau dengan ibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluan hosam sian hamagoan. Jala dileo tuho dengan bahasa dot asini roha. Para si roha jala perdengan bahasa dot Tuhan demata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bait tuhita na hobar tu dosata. Jala dang di balot cot tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini roha ni amama tu akka nakonna. Songon ima asini roha ni Tuhan debata. Dia akan akabiari ibana. Nung atakas di patuduh debata, holong di rohanai tuhita, dinamate Kristus, humokop hita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing siarimasna, dunggabe parpitor hita, hinorhoni mudarnai, dibaheni, Sai pujion ni pamangaku, do rohaku, do nasa pabahenakku, do Tuhan debata, olat nyon, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Mari demahita, sian buku ede oparas 35, jalalas tapar rohaon acara tahalaman 5 parsuruan tungolo sigano pari. Mari demahita. Jong-jong mahita saluhuna. Sigano pari. Borhat mahamu tu parngoluan sigano pari. Kurang dosogo si tauno ni akan aporsea di Tuhata Yesus. Naboy mabahen pangujunan. Asa maswadahon ibana. Unang mailahita makatidakon ibana. Hata ni Tuhata madok. Ay ganop na makatidakon au di jolo ni jolma. Ido hati daponokku di jolo ni damang na di banua gidjangi ruas. Paingot-ingot tamu ma ibana na patatoton paraloan si songoni dopak ibana sian akapardosa asa unang marnalo jahamu. Unang madate todimuna. Tatangyakon ma peliata tu ado pani debata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroran di salut silelon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilihon mitu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabe wap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Do di portibion. Buhay maruhanami marhiteti todim. Asalam tadahami gurang ni silolon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite
Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami na marabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar pidahami holong ni roham nagodangi. Kumodang doi sian holong ni rohani amama dot inaina di anak konna. Tung naso tartibang do godang dohot arga ni sileleon mu dihami. Ay anakmu nasasadai disuruh gabe jolma. Manaon pardangolan icak-icak do pastap-pastap. Gabe terpajal ibana, jala tuhamatian humokop pami. Mauliate marrohanami, ala nong say utang nami, jala malua hami siad dosa, sian hamatian dohot sian gonggoman di sibolis. Ala ni pujian nami magwarmu nabadiai, ala nong dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, naong mamorsan dosa nami dosa ni hajol maun. Mauliate marrohanami tuho. Jala pujion nami maho rodi saleleng nilelengna. Say tatap mahuriam na hinokokmu. Jala na pinapunguming. Say pahot madihami hasesani dosa. Doho dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa tarbuan ho hami tubanua gijang. Pasaorhon hame tu akka na badiyay. Say bunu jala persilakon ma jol mana buruki. Do sakap-sakap na roa na dibagasa kami. Asa unang marlidak kami madapoton ama na di banua gijangi. Upasat kami madiri nami tuho. Jala hulio kami rohanami bayan ingananmu. Alanang dihokop po hami. Diho mahami jala ho dihami. Say unang luas hami sirak siyakko. Dungani mahami jala saur maho Tuhan. Say patugo mahaporsyon nami tuho. Asa hotlak ka nami rodi ujung ni hamatian. Say ramoti maakarwasmu na mamaritaon holong ni roham. Doho dalan nang pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami hasangapon mi, jalaguak kami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amen alea manami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malo maniroham di banu tongon, so na di banua gijang. Leon matuami sadaran hanguluan siapari. Say sama dosa nami songop panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhami. Una kami togi tu pangojunan. Palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasat dame, jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti, Tuhan debata mahu. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midahu. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur madamena tu todim. Amin. Amin.
waspada hita patu potahian do parsijalangan alai nakso parsijalangan ta salam sehat madilabung di jolo di pudita kamang do tamu kainang pinasa matiki tu parhalado lao mabagion snack di hita 15 menit sambil dari seksi remaja bersiap-siap 15 menit lagi kita akan langsung tayang untuk prosesi penyalipan. Jala jam 2 non dotat tarope ulaun nahom ni huriatta. Dia muaka manami do inanami parhalado pinasa mati kitu amu law masagihon si pangano sinu mosrek songod daun pogu dihita di Ariano nate. Kepada seksi konsumsi